sinn air an set ann an 5 mionaidean. Give me a camera. Dè tha seo? 'S e sgròla, tha mi a' smaoineachadh. Dè tha e ag ràdh? Deichnear ag obair air FilmG, uile a' dol bho gheasaibh, aon a' tachdadh air cèicean draoidh, an uair sin bha naoinear. Naoinear ag obair air FilmG, a-nis a' ruith mu sgoil. Aon a' tuiteam, creutair bochd, an uair sin bha ochdnar. Sgudal a th' ann. Ò, camera. Ach a-nis, Scott, anns an scene seo tha thu a' dol a bhith ag ithe cèic. Ceart ma-thà. Deichnear ag obair air FilmG, uile a' dol bho gheasaibh. Aon a' tachdadh air cèicean draoidh, an uair sin bha naoinear. Naoinear ag obair air FilmG, a-nis a' ruith mu sgoil. Aon a' tuiteam, creutair bochd, an uair sin bha ochdnar. Cuidich, cuidich! Ochdnar ag obair air FilmG. Dithis ann an nèamh. Aon a' bàsachadh air sgàth a charaid. An uair sin bha seachdnar. Tha a' cailleach deiseil fhathast! Seachdnar ag obair air FilmG. Aonan a' togail sgeilp. Cha robh i deiseil son dùbhlan IKEA. An uair sin bha sianar. Sianar ag obair air FilmG, ceathrar eile air bàsachadh. Tè eile a' bàsachadh air sgàth ostraich mhòr. An uair sin bha còignear. Còignear ag obair air FilmG, do aon cruaidh-fhortan, a' bàsachadh air sgàth sèithear. An uair sin bha ceathrar. Ceathrar ag obair air FilmG, aon a' feitheamh ri taobh balla, agus a' bàsachadh ann an crith-thalmhainn. An uair sin bha triùir. Triùir ag obair air FilmG, aon dèidheil air measan, aon a' bàsachadh air sgàth peur. An uair sin bha dithis. Dithis ag obair air FilmG, aon a' bàsachadh air sgàth cainnt-cluich na falbh. An uair sin bha aon. Aon a' ragail is an obair aige deiseil, gun guth ri ràdh agus socair, oir is esan a bhuirt iad. Ò, ach dè mu dheidhinn Ionad IKEA? Well, bha sin furasta. Cha rinn mise rud sam bith.